bwsaino sakham nogono choprak khoka bihi kotmarugui saimanka sal kolokmarugui bihigno hanang pitang satok pitok khlainai tongo bwsai tei tini bihigno buini thilalali khairika bihi haini bagino bihigno paisa khamnago langjaka tei paisa khamnago lamai yaglo bwsai bihigni thani rukthar thangke bwsaino romui jamansak supraka bihi tei bihig bai obaitike sakham nog bisingo choprak jagui sakham nogni ongkhori kharka bwsai opati mungkha kwai barbil amchaini rishi parao tabok sak dukumanjak bihi kwai hako sakham nago saknai jagui tongo।